Как? Быһах онно бар. Үктэммит күн сырдык санаа кынаттанын, кэрэ санаа ыраланын истиҥ иэйии кэскилинэн күндү көрөөччүлэр үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн барыгытыгар истиҥ түлэннээх эҕэрдэбитин ыытабыт. Ааттаах үчүгэй настроениены эһиэхэ бу сарсыарда биһиги тиэрдэбит, биһигини кытта бииргэ холбонуҥ. Бүгүн эһиэхэ олус элбэх ыалдьыттардаахпыт, иһитиннэриилээхпит уонна оттон биллэн турар биһиги бэйэбит настроениебытын эһиэхэ тиэрдэ сатыахпыт. Дьэ бүгүн нэдиэлэбит номнуо үгүстэргэ оттон түмүктэнэр уһук күн буолар, оттон кимиэхэ эрэ үлэтэ үөрэҕэ үмүрүйэр күнэ буолар. Дьэ бээтинсэ күнү күүппэтэх көһүппэтэх дьон суох буолуохтаахтар. Дьэ бүгүн тохсунньу ый 31 күнэ бээтинсэ ыйбыт уонна нэдиэлэ бүгүн бастакы Охонооһойоп, ол эбэтэр дьыл оройо, дьыл оҕуһун муоһа кылаана кыларыйар диэн этэллэр эбит. Дьэ кырдьыктааҕыны кыларыйар диэбиккэ сылыйбыкка дылы буолбут, мантан инньэ сааспытын кэтэһэбит, сааспытын уруйдуу айхалыы көрсүөхпүт. Онон бүгүн туох күнэ диир эбит буоллахпытына, уран тарбахтаахтар ювелирдар күннэрэ эбит. Онон бу идэҕэ уһуйулла сылдьар идэлээхтэри ититик синик эҕэрдэлиибит. Аһаҕас эпиирбит нөҥүө илдьиттэргитин, бэйэҕит баҕа санааларгытын чугас дьоҥҥутугар тиэртиҥ. 8 94 279 22 62 диэн түлүпүөммүт нүөмэригэр. Ордук ханнык көмүһү сөбүлүүгүтүй? Кыһыл көмүстүү, үрүҥ көмүстүү? Уонна эн бэйэҥ дьоҥҥор бу көмүһү бэлэхтииргин төһө сөбүлүүгүнүй? Мин арый ордук үрүҥ көмүһү ордоробун. Тоҕо диэтэр оттон били харысхал да бэлиэтин быһыытынан саха итэҕэлинэн үрүҥ көмүс ордук сыаналанар диэн оттон этэллэр удурукаттан оттон араас оҥоһуктар эмиэ оттон үрүҥ көмүстэн бааллар. Эйиэхэ? Ото мин ордук кыһыл көмүһү сөбүлүүбүн. Кини бэйэтэ урут уруккуттан бэйэтэ сыаналаах көмүс буллаа дии. Уонна көрөөччүлэрбит эмиэ кыттыһыҥ бу кэпсэтиигэ эһиги ордук көмүһү сөбүлүү үрүҥ көмүһү сөбүлүүгүт дуу, кыһылы дуу, Тоҕо? Тоҕо? Хайдах быһыылааҕы сөбүлүүгүтүй? Ити курдук араас ыйытыыларбытыгар хоруйдары биһиги күүтэбит батсааппыт ситимигэр. Итэн оттон халлааммыт туруга бүгүн хайдах буолуоҕай? Хайаан даҕаны бу биэриибит устата дьэ тускул билгэтин үүнэр нэдиэлэҕэ билиэхпит. Ол эрэнинэ билигин күн-дьыл туругун көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура сарсыарда 21-28 градус тымныы, күнүһүн 17-26, илин эҥэр 25-29, күнүс 21-26, соҕуруу улуустарга 16-21, күнүс 15 градус тымныы, Бүлүү сүнньүнэн 16-24, күнүс 16-23, Өлөөн алын тардыытынан 26-28, күнүс 27-28 градус, Арҕаа улуустарга 13-17, күнүһүн 12-18 градус тымныы. Халыман диир улуустарыгар 21-38, күнүс 16-37. Чаҥга 18-27, күнүс 21-26 градус. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 20-32, күнүс 20-34 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 28 градус тымныы. Салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 23-25 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлииллэр. Дьэ, тохсунньу томороон, тохсунньу томороон тымныыбыт номнуо түмүктэннэ. Биһиги олус үөрэбит. Мантан саас биһиги 202 микрорайоҥҥа бараммыт дьиэ кэргэнинэн сынньаныахпыт. Онно дьэ билигин үлэ бара турар. Муус оҥоһук паарката диэн буолар дии. Оттон санаан аһара булахха кырдьык олох тостор тымныы күннэригэр эмиэ үлэлиир буолааччылар дии. Бұл эбэтэр олунньуттан хаҕалаан үлэлииллэр Үлэтин саҕалыахтаах. То кырдьык сарсын саҥа ый, саҥа өссө элбэх сыал-сорук биһигини күүтэр. Оттон биһиги биэриилэрбит, биһиги ханаалбытыгар саҥаттан саҥа таһаарылар тахса тураллар дии. Онтон саас киһи кырдьык даҕаны тугу эрэ хаҥаттан оҥоруон баҕаран кэлэр дьыбыт да. Оннук. Ол курдук бүгүн сарсын олунньу бастакы күнүгэр субботаҕа күнүс 11 чаастан биһиги ханаалбытыгар уонна Якутия 24 телевидение ханаалларыгар Саха радиотыгар Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын отчуота буолуоҕа. Үс чаас устата эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохтара, долгутар ыйытыыларгытын биһиги бу төлөпүөнүнэн ылабыт. Аҕыс, төрдүөн биир, 12 Дьокуускай куорат кода 508 229 эбэтэр суругунан yakutia.click сайтка суруйуоххутун сөп эбэтэр үс төгүл w саха.gov.ru диэн сайтарга эһиги бэйэҕит интэриэһиргиир ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Салгыы мэлдьи буоларын курдук, биһиэхэ сибиэһи сонуннары кэпсиир Саха сирин информационнай сулууспаҕа тылы биэрэбит. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Биэриини Елизавета Васильева ыытабын. Үтүө сарсыарданан. Бүгүҥҥүттэн Россия уонна Кытай икки ардыгар тимир суолунан айан хааччахтаныаҕа. Поезтар Москуба-Пекин, Пекин-Москуба хайысханан эрэ айанныахтара. Эрдэ Кытайга барарга билиэттээх киһи онтун туттаран, харчытын барытын төнүннэриэн сөп. Онтон Уһук Илин биэс регионугар Кытайы кытта быысаһыыга сатыы дьон уонна массыына сырыыта арыый өр кэмҥэ сабыллыаҕа. Ити биэс регион иһигэр Амур, Еврейскэй автономнай уобаластар, Хабаровскай, Приморье уонна Забайкалье киирэллэр. Салгыы Кытайтан дойдуларыгар төннөр дьон ахсаанын үөрэтэн баран Россия уонна Кытай икки ардыгар көтүү режимин туһунан быһаарыы ылыллыаҕа. Өймөкөөн улууһун ГИМС үлэһиттэрэ куттала суох муус диэн аахсыйа иитинэн рейди ыыталлар. Тустаах үлэһиттэр Уус Ньара, Муома хайысханан көҥүлэ суох мууска тахсыыны бэрэбиэркэлээтилэр. Даҕатан эттэххэ, ааспыт сыл сэтинньитигэр Арктика суола тэрилтэ көҥүлэ суох Индигир өрүһү кыйа кыһыҥҥы суолу хайбыта. Бу суол олохтоох нэһилиэнньэ ыраас уу ылар сириттэн чугас, онон тэрилтэ сэрэтии ылбыта. Манан ситимнээн көҥүлэ суох кэлии бары хонтуруолланар сэрэтэр бэлиэ турар. Онтон Дьокуускайга дьиэ кыыла бэйэтэ көҥүл босхо иччитэ суох сылдьарын боптулар. Бу туһунан куорат дьаһалтата иһитиннэрэр. Чуолаан бу быраабыла чааһынай сиргэ олорор манабыл ыттаах дьоҥҥо туһуланар ирдэбили тутуспатахтары ыстарааптыахтара. Иччитэ суох сылдьар ыты тута быстах кэмҥэ тутар пууҥҥа илдьиэхтэрэ, хаһаайына маныаха ыстараабы таһынан пууҥҥа кыылы тутар ороскуоту уйунуоҕа. Ааспыт сылга республика театрдарыгар 200 биир аҥаар тыһыынча көрөөччү сылдьыбыт. Бу 2018 сыл көрдөрүүтүттэн 28 бырыһыанынан үрдүк. Бу туһунан культура уонна духуобунай сайдыы министрэ Юрий Куприянов ааспыт сыл түмүгүн таһаарар мунньахха иһитиннэрдэ. Ордук элбэх көрөөччү нуучча драматическай театрыгар сылдьыбыт. Маны таһынан былырыын Саха сиригэр кинигэ ааҕар дьон ахсаана биллибит. Уопсайа 4 мөлүйүөн киһи ааҕар балаҕаҥҥа сылдьан биһиги региоммут дойдуга үс бастыҥ көрдөрүүлээх ахсааннара киирдэ. Итини сэргэ культура национальнай бырайыак чэрчитинэн икки саҥа культура дьиэтэ тутулунна, мантан биирдэстэрэ Уус Алдан улууһугар. 19 сыллаах былааммытын оттон барытын толору үс хайысханан толорон олоробут. Ол курдук дьону бу культура эйгэтигэр сырытынарыыга уонна культура массовай мероприятияларынан хабыыга биһиги 123 бырыһан толорон олоробут. Хыллаа былааммытын Дьон библиотека сылдьыытын 109 бырыһыаҥҥа таһааран олоробут. Уонна дьон бу клубное формирование, ол эбэтэр баҕа өттүнэн бэйэтэ кружковай үлэлэргэ уонна бу клуб иһигэр интэриэстэринэн үлэлиир клубтарга сылдьыытыгар былааммытын 305 бырыһыаҥҥа таһааран олоробут. Саха театрын репертуара хаҥыыр. Талааннаах коллектив бу сырыыга Максим Горькай пьесатыгар олоҕуран Тимир Баасса диэн туруорууну бэлэмниир. Испэктээкили режиссер Сергей Потапов туруорар. Онтон сүрүн оруолу Вассаны саха народнай артыыската Изабелла Николаева толорор. Айымньы ис хоһооно тутула баай кыахтаах дьахтар олоҕун кэрэһэлиир кини үөрүүтэ, хомолтото уонна уустук дьылҕата. Максим Горькай пьесатын иккитэ тохтүрүйэн суруйбута, ол онтон режиссер иккис таһаарытын талан аныгы олоҕу кытта дьүөрэлээн туруорда. Саха театра Тимир Бааса оонньууну олунньу ахсыс тохсус күннэригэр көрдөрүөҕэ. Хурулуутунан дьиҥэ туруорар хайдах эрэ чэпчэки курдук ол иһин бэйэҥ өйгүн санаан эбэҕин Билин мин буола бу айымньыны бу билиҥҥи кэмҥэ чугаһатабын оҥордум уонна хахатыттым диэххэ сөп айымньыны. Ол революционер буолбут нууччалар тустарынан буоллаҕына биһиэнэ буолла бу билиҥҥи кэмҥэ олорор хахалар тустарынан дьиэ-уот туһунан хаха дьахтарын туһунан. Уон эттэ сыллааҕы революция буолбатах курдук, ону буоллаҕына бу билиҥҥи кэм хайдах биһи олоруо этибитий диэн. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Ити курдук биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Биэрибитин саҥа күн быһа эпииргэ салҕанан барар. Билигин оттон халлааммыт туруга, оттон халлааммыт сылыйда, онон ону кытта араас ыарыылар хомойуох иһин тарҕаналлар. Дьаҥ-дьаһах, ОРВИ, грипп. Оттон онтон хайдах харыстанабытый, кырачааннарбытын, оҕолорбутун хайдах харыстыыбытый, ыалдьыбат түгэн, түгэни хайдах тобулабытый? Бу туһунан биһиэхэ тустаах быраас кэлэн кэпсиир. Ол курдук оҕо инфекционнай клиническай балыыһатын бырааһа Нюргяна Сон кэлэн Нюргяна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, дьэ эһиэхэ бу оҕолорбутун уопсайынан оҕо да буолбатах улахан киһи хайдах бу ОРВИ-ттан, дьаҥ-дьаһахтан харыстанан сөбүй? ОРВИ уонна грипп диэн бу салгын нөҥүө тарханар вируснай инфекционнай ыарыылар буолаллар. Бу ыарыылар сезоннай характердаахтар биллэр, ордук кыһыҥҥы ыйдарга бэлиэтэнэллэр. Үксүн детсад, школа оҕолоро ыалдьаллар, вируска сыстаннар. Кыараҕас помещениеҕа оҕо коллективыгар вирус түргэнник дөбөннүк тарханар. Итиннэ киһи оҕо хайдах бу ОРВИ-нан ыалдьыан сөбүн эрдэттэн хайдах даҕаны билбэккин. Туох эмэтэ универсальное средство диэн суох. Ол гынан баран оҕо ыарыыга ылларарын аччатыахха сөп. Биһи педиатрдар күннэтэ естественное грудное вскармливание диэн пропагандаҕа үлэлиибит. Ийэ үүтэ диэн саамай сыаналаах, саамай туһалаах, оптимальнай буолар оҕоҕо. Бу ийэ үүтүгэр антителалар диэн бааллар. Оҕону орбиттан эрэ буолбакка хас даҕаны көрүҥ инфекционнай ыарыылартан харыстыыр. Ол иһин оттон биллэринэн ийэ үүтүгэр туох даҕаны тэҥнэспэт. Оттон бу дьиэҕэ олорор дьонтон биирдэстэрэ холоро ыалдьар түгэнигэр хайдах харыстыбытай бу? Өскөтүн дьиэ иһигэр ыалдьыбыт киһи баар буоллаҕына, төһө кыалларынан бу киһи изоляцияланыахтаах. Иһитэ туспа, соттор-сотторо туспа, сууйуллара эмиэ туспа буолар. Уонна ыалдьыбыт киһиэхэ мааска кэтэрдэбит. Онтукатын иккилии час буола-буола уларытыахха наада. Ото холобура бу хин биир оҕо ыалдьар буоллаҕа дии. Киһи ыалдьыбыт киһи баар буоллаҕына хин биир хаптарар. Ону хайдах эрэ туох эрэ эрчиллиилэр бааллара буолуо. Мин билэрбинэн маннык өрүү маннык хирэйин массажтыахха наада диэн билэбин, маннык кулгааҕын кэннин. Оннук бааллар. Хас биирдии төрөппүт билэр, участоктарга педиатрдар, конечно, нэһилиэнньэни кытары үлэлииллэр. Уонна то интернет ситиминэн билэн киһи ону дьарыктанар. Онутон дьиэҕэ хаайан олорумаҥ дииллэр дии салгыҥҥа сылдьыы. Дьиэҕэ хаайан олорбоккут. Кыһыҥҥы даҕаны ыйдар буолаллар бу дьиэ иһэ салгыланыллыахтаах. Уонна то хас биирдии хаһаайка влажный уборка ыытара ол эмиэ профилактика көрүҥэ буолар. Онно то витамин буллаа дии. Витамин эмиэ. Ордук ханнык витаминнэри бу быраастар сүбэлииллэрий? Ревит диэн баар, ити аскорбинка диэн баар. Чэ, ол ону киһи бу чопчу диэн эппэт. Индивидуально бу оҕону кэтээн көрөр быраас, участковый быраас бэйэтэ аныаҕа. Ото вакцинация өттүгэр тугу этиэн этэй? Туох баар вирустан вакцинация, биир вакцинация бар суох оннук вообще. Грипптен эрэ вакцинация бар. Бу тоҕо именно грипптен вакцинация диир буоллахха, кини ордук ыараханнык осложнениялаахтык киһи да өлүүлээх ааһыаҕын сөп. Уонна кылгас бириэмэҕэ олус түргэнник тарханар свойстволаах. Киһи аймах историятыгар биллэр бу эпидемия уонна пандемияны ыҥырыаҕын сөп. Эпидемия диэн холобура хас да населенный пункт территориятыгар тарханыытын этэллэр, онтон пандемия диэн бу материковай масштабтаах буолуон сөп. Ол иһин ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения, бу грипп ыарыыны күүстээх контролга тутар. Отон төрөппүттэр, сорох төрөппүттэр утараллар дии, аккаастаналлар дии. Ону сүбэлиэм этэ, ох, ити олох, конечно, сыыһа. Итиннэ күүстээх үлэ барыахтаах участковайдарга. Обязательно вакцинация ылыллыахтаах грипп сылтан, потому что эти вакцинация сыл устата бу оҕону, бу киһини харыстыыр. Сөп Нүргэн Львовна Карина Ылдьытаабыккар, сүбэлээбиккэр, малааккар махтал буолуохтун. Мөкүтэй барыта алдьаммыт тии Дьэ бүгүн оттон тохсунньу 31 күнүгэр ювелир уран уус тарбахтардааҕыта биһиги маастардарбыт күннэрэ буолар. Онтон мааҕын биһиги көрөөччүлэрбитин кэпсэтиигэ ыҥырбыппыт. Үрүҥ көмүһү ордук кэтэҕит дуу, эбэтэр биитэр кыһыл көмүһү дуу. Онуоха оттон биһиэхэ дьон көрөөччүлэр кэпсэтиигэ кыттыһаллар. Мин ордук үрүҥ көмүһү кэтэбин диэбиттэр. Урут кыһыл көмүс кэтэр этим даҕаны билигин олох кэнники кэмҥэ үрүҥ көмүскэ көстүм диэбиттэр. Онтон ти холобура көмүс кэтиэн хааллаҕына сууйаллар игин дии. Ону баар көрөөччүлэрбит билэллэр буолаарай, хайдах сууйалларын, хайдах ыраастыылларын. Миэхэ холобура олус интэриэһинэй. Онтон бэйэҕит эмиэ сүбэлэргитин суруйуҥ, хайдах гына түргэн соҕустук дьиэ условиятыгар бу бэйэбит туттар малбытын-салбытын, көмүспүтүн харыстанабыт уонна ыраастыыбыт. Дьэ, биэрэбитин салгыы ыытабыт ол курдук туртас кыыл биһиги төрөөбүт дойдубутугар сөбүлэн диэн олохсуйар. Ону бары бэркэ диэн билэбит бу кыыл аан дойдуга икки арааһа баар эбит. Биһиэхэ биллэн турар тымныыны тулуйар көрүҥэ тэнийэ сылдьар. Ити курдук оттон кыһыҥҥы бытарҕан тымныылаах Саха сиригэр туртас популяциятын харыстыыр туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Сылгыга да, туохха да, сүһүгэ даҕаны уонна бу туртаска даҕаны барыта бу исписээлинэ оҥоһуллубут добавка бөҕөлөөх, туох бөҕөлөөх, бэтимиин бөҕөлөөх, онон дьэ ону халаатахтарына туохтар сылгы даҕаны, сүһү даҕаны, туртас даҕаны туохтаан бэтимиэ туохтара хайдан били туох диэннэри аппетиттара эбиллэр, короче. Көтөҕүллэр. Хаары үчүгдүк утатаннар хаары сииннэр үчүгдүк от сииллэр. Нам улууһун Бардыһаан нэһилиэгин олохтоохторо айылҕа маанылаах кыылын туртаһы аһатан саҕалаатылар. Тыаҕа техниканан тахсан бурдугу, тууһу, оту ыстылар, лабааны тоһутан биэрдилэр. Тэрээһиннээх үлэҕэ айылҕаҕа кыылга-сүөлгэ ис сүрэхтэриттэн бэриниилээх Павел Зырянов, Петр Протопопов, Гаврил Москвитин, Георгий Винокуров уонна Петр Баишев кыттыыны ыллылар. Маннык айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыан уонна үтүө санаа дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буоллун. Сахабыт сиригэр маассабайдык бултанар кыылынан туртас барахсан буоллаҕа. Биллэрин курдук туртас ол эбэтэр нууччалыыта косуля. Бу кыыллар тас көрүҥнэринэн табаҕа олус майгынныыллар эрээри, кыһыллыҥы кугас кырааскалаахтар. 30 сантымыытырга тиийэр уһуктаах көнө муостаахтар. Бэйэлэрин уһуннара метр сүүрбэттэн метр түөрдүөҥҥэ диэри буолар. Ыйааһыннара 34 киилэҕэ тэҥнэһэр. Урал, Сибиир, Уһук Илин, Саха сирэ, Орто Азия, ол эбэтэр Монголия уонна Кытай сирдэригэр сөбүлээн олохсуйаллар. Бу 2019 сыллаах сааскы госмониторинг түмүгүнэн туртас ахсаана 36 тыһыынчаҕа тэҥнэһэн турар. Ол туртас ахсааныттан бултанар квота оҥоһуллан таххар. Бу Саха сиригэр 1600 тахха квота бэриллибитэ. Ол срок кэмигэр алтынньы маҥнайгы күнүттэн ахсынньы 15 күнүгэр дылы булт срога буолан бүппүтэ. Күн бүгүн Туртаһы илин эҥэр улуустарга эбии аһатыы үлэтэ бара турар. Онтон тустаах министиэристибэ Туртаһы эбии аһатар дьаһалын 2013 сылтан саҕалаабыт эбит. Техническэй үлэлэр бара тураллар. Ити отунан аһатыы, уонна ити вениктарынан аһатыы, туус кутан биэрээһин, эбиэс кутан биэрээһин, уонна сайын подкормочнай площадкалар оҥоһуллубуттара. Онно билигин эмиэ туртас киирэн хааһын аһыыр. Отунан эбиэс аттахынан охтуузаҕа аҕыйыыр, почти хоох кэриэтэ буолар. Воспроизводственнай участоктар ити Намҥа тэриллибитэ Хаҥаласка, Горнайга, Дьокуускайга, Аммаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка ити туртас сүрүннээн үөскүүр улуустарыгар ол воспроизводственнай участоктарга билигин үлэ бара турар. Атыыр туртаска мониторинг көмөтүнэн уопсай ахсаанын быһааран баран, аны кэлэр күһүҥҥү квота атырдьах ыйыттан балаҕан ыйыгар дылы биир ый устата бэриллиэҕэ. Туртас ахсаана Саха сиригэр элбээбитин социальнай ситимҥэ сотору-сотору тахсар хаартыска, видео туоһулуур эрээри, быйыл кыылга-сүөлгэ ыарахан дьыл кэлбитин булчуттар суруйаллар. Саха сиэринэн айылҕа маанылаах кыылын туртаһы харыстаан, киниэхэ көмөлөһөн, ырар охтор түгэнин мүччү тутан, айылҕалыын бииргэ алтыһан олоруоҕун. Ити курдук оттон биһиги сарсыардабытын саҕалыы салгыыбыт, биэрибит олус интэриэһинэй буолуоҕа, онуттан Билигин өссө биир олус диэн интэриэһинэй устуу тахсыаҕа. Бұл курдук дьэ Уус Алдан улууһа араас ырыһыттарынан бу эстрада да эйгэтигэр үрдүкү чыпчаалта искусство опера да эйгэтигэр ырыһыттарынан аатырар биллэр. Оттон бу улуус иһинэн вокальнай, инструментальнай ансамбллар эмиэ билигин айымньылаахтык үлэлии хамныы сылдьаллар эбит. Олортон биирдэстэрин туһунан билигин кэлэр устууга көрөн ааһыаҕым. Тулуна орто оскуолатын биир өйдөөх-санаалаах интэриэстээх, ырыаны-тойугу өрө туппут оҕолоро хас биирдиилэрэ сырдык ыраас иэйиигэ музыка кэрэ эйгэтигэр уйдаран тыыннаах доҕуһуол бөлөҕөр астына дьарыктаналлар. Ол курдук, ааспыт сыл сэтинньитигэр эрэ түмсүбүт алаас оҕолоро билигин бэйэлэрин тургутуһа сылдьар дьоһуннаах кэмнэрэ. Бэйэбин ырыаһыт диэн санаабат этим вообще. Былырыын эһиил ырыаһыт буолан диэбиттэрэ ол итэҕэйиэм хоото. Буолгум дьахайдахара. Ну просто желание надо. Бастаан утаа куруһуок быһыытынан дьарыктана сылдьыбыт оҕолор кыахтарын, баҕаларын учуоттаан салайааччылара Тулунтааҕы сынньалаҥ киин тыаска-ууска оператора Сергей Неустроев оҕолору түмэн, алаас диэн сүрэхтээн сайдар суолга үктэнэрдэ. Киһини өйдүөхпүтүттэн алааска улааппыт дьоннор. Алаас диэн ааттанар алаас оҕолоро буолаллар булла диэти оҕолорум. Оҕолор талааннаахтар. Оссоһуох күннэри-түүннэри диэбит курдук манна кулуупка. Кулууп бэйэбит иккис дьиэбит буолла диэххэ сөп. Хамаандабытыгар буллаҕына ким эрэ мелодия оҥорор, ким эрэ текст суруйар, ким эрэ буллаҕына музыка оҥорор диэбит курдук чэ. Синник бары хин биир тохтор иделээхпит. Алаастар номнуо бастакы кэнсиэрдэрин бу саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ көрдөрөн олохтоохторго биир интэриэһинэй киһини бэлэхтээтилэр. Манна оҕолор ыллаан, үҥкүүлээн, сценка көрдөрөн, мустубут дьону оонньотон, туох талааннаахтарын сайа көрдөрөн, көрөөччүлэр биһирэбиллэринэн, махталларынан угуттаннылар. Онтон төрөппүттэр оҕолорун өссө биир үтүө, кэрэ өрүттэрин көрөннөр сүрдээҕин сөбүлээтилэр, дуоһуйан бардылар. Биһиги оҕобут оттон ыллыыр диэнин олох билбэт этибит, үҥкүүлүүр этэ. Ол гынан баран кини саҥа талаана арыллан ыллыыр уонна олус үчүгэйдик конференцтаан саҥарар диэн талаанын арыйан төрөппүттэр көрдүбүт. Оттон кэнсиэр олус атын форматтаах, свободный стиллээх, олох саҥа ырыалар, бэйэлэрэ оҕолор суруйбут ырыалара, тыллара, ону иһиттибит. Онуттан оҕолор наһаа элбэх талааннаахтартан сөхтүбүт. Бу курдук Тулуна бөһүөлэгин талааннаах оҕолоро музыка алыптаах эйгэтигэр уйдаран, сайдар баҕалара туохтааҕар да улахан. Өссө биир талааннаах оҕолору сүүмэрдээн, хамаандаларын хаҥатар, итиэннэ студияларын тупсаран үлэлииргэ условия тэринэр улахан баҕалаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Владимир Копырин, Уус Алдан. Хайди курдук оттон биһиэхэ араас устуулар улуустан кэлэ тураллар. Биһи салгыы эмиэ улуустан кэлбит сюжеты көрүөхпүт. Онно бу оҕолорго олус интэриэһинэй күрэх ыытыллар эбит. Суруналыстарга, суруналыстыка эйгэтигэр. Билигин оҕолор опсайынан идэни таларга бэйэлэрэ эрдэттэн тобулаллар, толкуйдууллар диэххэ. Онон биһиги баҕар ким билей аҕыйах уонча сылынан бу медиа форумҥа кытта сылдьар эдэркээн журналист буолан баҕалаах оҕолор биир идэлээхтэрбит буолан туруохтараны көрөн ааһыахтаах доҕоттор. Бүлүү улууһугар түөрт сылтан бэттэх оскуола иһинэн үлэлиир пресс-центрдарга дьарыктанар оҕолор иккардыларыгар медиафорум ыытыллара үгэскэ кубулуйда. Манна суруналыыс идэтин сэҥээрэр оҕолор оскуола иһинээҕи хаһыат таһаарыытыгар итини тэҥэ журналистикаҕа араас бырайыактары көмүскүүллэр. Биһиги медиа-центрбыт уже хаһыс да сылын үлэлиир. Онно сайын аайы летний школалаахпыт. Иккитинчи уһаттаалаахха биһиги бэйэбит медиацентрбытын кытта олоҥхо ыһыаҕар үлэлээбиппит. Маннык тэрээһиннэргэ кыттан биһиги хаҥа эмиэ маннык талааннаах оҕолору кытта билсиһэбит. Бэйэбитин бэйэбит кыбыстыбакка хаҥарарга үөрэнэбит. Бэйэбит арый аһаҕастык ыччарга, хаҥарарга. Улуустааҕы медиафоруму сыллата Кэскил оҕо киинэ итиэннэ олохтоох оройуон хаһыата тэрийэн ыыталлар. Маныаха тэрийээччилэр этэллэринэн, Оҕо санаатын аһаҕастык этинэригэр итиэннэ ону сурукка сөптөөхтүк тиһэригэр маннык слеттар улахан олук уураллар. Оҕолор бэйэлэрэ бу юнкор постар, пресс-центрдар сайдалларын туһугар хайдах маннык проекттары толкуйдааннар, ол күрэҕэ эмиэ сылын аайы буолар. Онтон быйыл онно уратыта диэн буоллаҕына юнкор постар салайааччыларын уонна баҕалаах педагогтары аныгы сүүрээн тугар лангрид диэн эбэтэр электронная лента новостей диэн бу манныгы хайдах оҥорорго үөрэттим, маннык семинар ыыттым. Ити курдук маннык форумнар ыытылланнар, суруналыыс буолуон баҕалаах оҕо аан бастаан бэйэтин тургутан көрөр, көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэҕэ бастакы улахан хардыытын оҥорор бу үөрүйэхтэри этигэр-хааныгар иҥэринэр. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саҥа күн, Бүлүү. Бүгүн дьэ нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ, ол курдук, онон биһиги ханаабытыгар бай биэрии тахсар. Тегүн табаарыстар, биһиэхэ хас биэрии аайы үөһээттэн тойоттор. Хас бээтинсэ ахсын киһи алтаҥаартан бай биэрии. Биэрии аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ дьаанна. Дьэти курдук Бориславтаах Айсен бэрт интэриэһинэй эмиэттэн биэриини бэлэмнээбиттэр быһылаах. Онон бүгүн эдэриттэн эмэнээр тиийэ бары биир тыынан үөрэ көтөөсүнэ дуоһуйа бу биэрини 10 чаастан саҕаланар биэрини көтүппэккэ көрүөҕүҥ диэн ыҥырабын. Уопсайынан саха телевидениета олус элбэх интэриэһинэй биэриилэрдээх бу тыа ыччата диэн эмиэ биэрии баар буолбут. Онно сылгы иитэр кыыс туһунан көрдөрбүттэрэ. Олус интэриэһинэй этэ. Дьонтон биһиги WhatsApp-пытыгар WhatsApp-пыт ситимэ аһаҕас, өрүү биһиэхэ суруйуоххутун сөп, бэйэҕит иһитиннэриилэргитин, бэйэҕит сүбэлэргитин. Бу биир көрөөччүтэн кэлбит үтүө үүммүт күнүнэн мин кыһыл көмүһү ордоробун, кыһыл көмүс көмүһү хозяйственнай мыланан сууйабын диэбит, үрүҥ көмүһү балет тональнай креминэн ыраастыыбын диэбит. Кыдьыктаҕын оттон били ыһыахха игин ордук үрүҥ көмүһү кэтэллэр дии. Илин кэбиһэр. Ол өр һыттаҕына тон харааран хаалааччы. Ону ыраастырга эмиэ тэттик сүбэни ыыппыт. Аны үрүҥ көмүһү били холобура харыстыы хатааннар хараҥаҕа инуураллар эбит. Мин эмиэ оннук туһанан көрбүтүм эрээри һэн биир хараҥа даҕаны сиргэ уурдаххына хараарар эбит. Оруолу оонньообот эбит. Сөп, онтон биэрибитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ манна эмиэ оттон илдьиттэр эмиэ олус диэн элбэх киирэ тураллар. Онон 894 279 22 62 диэн төлөпүөн нүмеригэр бэйэҕит илдьиттэргитин, WhatsApp-ка сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Онуттан өссө төгүл санатабыт, олунньу маҥнайгы күнүгэр сарсын биһиги ханаалбытыгар Якутия 24 11 чаастан дьэ бу Саха Республикатын бырабыытылыстыбатын отчуота буолуоҕа. Бу үс час устата эһиги ыйытыларытыгар хоруйдуохтар, онон аҕыс 411 2 508 229 төлөпүөнүнэн ыйытыылар ылаллар. Сөтүгүл үтүө сарсыарданан биһиги тон эрэнэрбитин курдук билин сотору кэминэн тускул билгэтэ тахсыаҕа. Үүнэр нэдиэлэбит дьэ хайдах буолуоҕай? Бу Охоноһойоп, бастакы Охоноһойоп кэнниттэн кырдьык оттон кылааны кыларыйар дуу, суохтону билиэхпит дьэ. Онтон бу халандаарга хоруйбуттарынан бүгүн күммүт тахсыыта уопсайынан уһаан биэрбит эбит аҕыһы биэһин биир мүнүүтэҕэ тахсар эбит күммүт киириитэ 16 улата 4 чаас 17 мүнүүтэҕэ күн уһуна 7 чаас 26 мүнүүтэ буолбут уһаабыт. Ото биһиги WhatsApp ситимигэр дьэ көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Олус бу эрэккэс көстүүнү ыыппыттар, былыргы халандаары ыыппыттар. Манна оттон эмиэ суолтата бастакы Охонооһойоп дьыл оройо тымныы бастакы муоһа тостор диэбиттэр, ыраас күн буоллаҕына саас эрдэ кэлэр диэбиттэр. Дьэ көрүҥ эрэ бу үчүгэй баай маннык курдук эриэккэс көстүүлэри эмиэ ыытыаххытын сөп. Дьэ бүгүн оттон халлааммыт хайдах буолуоҕай? Кырдьык оттон ыраас халлаан буоллаҕына сааскы сандал маҥнайгы күннэрбит оттон эрдэ үүнүөхтэрэ турдаҕынан бэйэҕит эмиэ көрөөрүҥ күнү доҕотторуттан дьыл оҕуһун аҥаар муоһа тостор, ону сорох улуустартан муоһун кылаана кыларыйар диэн этэллэр эбит дьэ. Дьэ манны көрүү олус элбэх, онуттан эһэ арҕаҕар сытан эргийэр ытыһын салынан ылар диэн. Оттон охоноһойоптор 12-лии хонугунан быысаһаллар, ону миһиги күндү көрөөччүлэрбит өйдөөн кэбиһин, оттон билигин дьэ күтүлээх билгэбитин көрөн ааҕын тускул билгэтэ тахсар. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Тохсунньу ый 31 күнүгэр тымныы оҕуспут муоһун кылаана кыларыйар. Онтон олунньу ый бастакы күнүгэр дьыл оройо буолар. Уол аата сааскы Ньукуолуҥҥалы 110 хонук хаалар. Билигин олунньу ый бастакы күнүттэн алта күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин түүҥҥэ түөр 34-38 градус тымныы, күнүһүн 25-35 градус. Онто кэлэр чэппиэргэ түүнүн 4-4-1, күнүһүн 35-36 градус тымныы буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга билигин түүҥҥэ өттүгэр 25-38 градус тымныы, онто күнүһүн 28-32 градус тымныы буолар. Онто кэлэр чэппиэргэ уонна пятница түүнүн 30, Күнүһүн 39, күнүһүн оттон күнүһүн 28, 32 градус тымныы буолар. Соҕуруулуу архаар улуустарга. Соҕуруулуу архаар улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 25, 30 градус тымныы, онтон күнүһүн 20, 25, онтон кэлэр чэппиэргэ пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 38, 39, күнүһүн 30, 28 градус тымныы буолар. Өймөкөөн диэки. Өймөкөөн диэки билигин дьэ халлаан олох тосту уларыйда. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 30-34 күнүһүн 28 32 градус буолла. Онто кэлэр четверг уонна пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 30 31 күнүһүн 28 29 градус тымныы буолла. Аны Верхоянскайга. Верхоянскайга билигин тымныы турар, бу Саха сиригэр саамай тымныыта буолар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин 4-3, 4-8 градус тымныы буолар, күнүскүтүн 4-4-2, онтон кэлэр чэппиэр уонна пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 5-10, 5-1 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 4-8, 4-9 градус буолар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар билигин сылаас турар, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 22, 28 градус тымныы буолар, Күнүһүн 20, 29 градус тымныы, онтон кэлэр четверг уонна пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 32, 33, күнүһүн 28, 29 градус тымныы буолар. Тиксиигэ эмиэ билигин сылаас соҕус турар, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 25, 30 градус тымныы, күнүһүн 22, 28 градус, онтон кэлэр чэппиэр пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 30, 29, күнүһүн 25, 26 градус тымныы буолар. Одун хаан ыйыгар үктэммиппитинэн, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Тускул. Дьэ, Чурапчы улууһугар Хайахсыт нэһилиэгэр олорор Геннадий Борисов диэн эмиэ илиитигэр талааннаах киһи баар эбит. Бу WhatsApp ситимигэр тэлэһийэ көппүт бу интэриэһинэй көстүүлэри, интэриэһинэй кыыллары диэххэ оҥорор эбит. Интэриэһиргээбит ахайытын дьэ. Аны күндү көрөөччүлэр туохтан оҥороро буолуой? Дьэ, муустан иин буолбатах, муустан мастан буолбатах, кини балык сиэбит балыгын уҥуоҕуттан оҥорор эбит. Ону дьэ хайдах быһыылаахтык тугу оҥорор эбитий? Салгыы баһаалыста кэлэр устуга көрөн ааһыаххайын эрэ. Бу уҥуоҕунан 2006 сыллаахтан алта сыллаахха оҥорбутум бастакыбын. Уонна так маннык уопсайа биэс биэһи оҥорбутум бастакым. Манна дьиэбэр оҥоһуллан бүтэн өһүөҕэ эн хаста биир-икки сыл ыйанан турбута. Ону кэргэним абааһы көрөн бөххө бараам испитэ. Онтон иккис оҥоһуум бу сылдьар. Иккис оҥоһукпун мин оҥорбутум. Онтон хас эрэ биир сыл иһин буолан баран бу маны оҥорбутум. Онтон онтон бу оҥоһуллубута Скорпион оҥоһуллубута. Онтон бу бүтэһик бу улахан туох оҥорбутум. Ону маны оҥорорго буоллаҕына балыгы ыраас гына миинигэр сууйан сиибин уонна үнтү ыраастаан-ыраастаан баран кумааҕыга хатара ууран биэрэбин. Уонна дьэ биир эмэ күн спокойно олорон эрэ дьэ ангаардык таҥабын. Оо супер килиэйинэн килиэйдиибин. Уонна кусаачканан эҥин маннык тоһуталаан Надя уҥуохпун оҥорон Сүрүннээн хаамыы элбэх уҥуох төбөтүгэр баар балыкка, ойоҕоһо уонна сиһин уҥуоҕа основной уҥуохтар олорор эрэ, атаах хаамай интэриэһинэй элбэх уҥуох төбөтүгэр баар буолар эбит. Геннадий дьэ олус интэриэһинэй дьарыктаах эбит. Бу кини өссө баҕа санаалаах эбит оҕолору дьарыктыыр олус интэриэһинэй буолуо эбит. Уонна кини этэр атын балык уҥуоҕуттан оччо табыллыбат диир. Анаан-минээн собо уҥуоҕуттан ордук табыллар диир. Дьэ инникитин өссө туох оҥоһуктары оҥоро биллибэт дьэ көрөн иһиэхпит буллаҕа дии көрөөччүлэрбит эмиэ көрө сылдьааран хайаан даҕаны биир бастакынан биһигини кытары үллэстиэ дии саныыбыт. Дьэ биэрэбитин салгыы ыытабыт биһиэхэ тутатына өссө икки сылдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук дьэ сахаттан бастакы социалистическай үлэ дьоруойа Афанасий Егорович Степанов дьэ төрөөбүтэ бүгүн 100 сыла бэлиэтэнэр. Бу итинэн дьэ туох тэрээһин ыытыллыаҕай, дьэ бу улуу сылгыһыппыт туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига Иннокентий Семенов уонна Бүтэйдээхтээҕи духовность музейын комплексын түмэлин директора Константин Родионов. Үтүө сарсыарданан. Константинтан иитэн хаҕылыахха баһаалыста дьэ бу кэпсээр баһаалыста Афанасий Егорович олоҕун туһунан кылгастык. Афанасий Егорович Степанов да кылгас чаҕылхай олорбута. Ол курдук кини оруобуна бүгүн 100 сыл анараа өттүгэр Охоноойоп күн төрөөбүт. Ол иһин кинини эһэтин Ундус Охоноой аатынан уонна иккис төрүөтэ дьэ бу Охоноохой диэн ааттаабыттар. Кини буоллаҕына бүтэйдээх сэттэ кылаастаах оскуолата үөрэммитэ уонна аҕата икки убайдара утуу-субуу өлөннөр сэрии иннинэ бэһис кылааһынан уурайбыта. Онтон дьэ сэрии буолар. Ол сэрии буолбутугар кини уже холкуоска сылгыһытынан үлэлиир этэ. Ону сэриигэ барбыт ыкса ыала олох кинини сылгыһыт оҥорбут киһи Дьөгүөрэп Дмитрий Иванович диэн Бииппээн диэн киһи өтө көрөн, дьоруой буолан өтө көрөн сылгыһытынан бэйэтин онно хаалларар. Сылгы пиэрмэтин старшина хаалларар уонна баран сэриигэ Смоленскайын өлөр. Онтон дьэ бу Афанасий Степанов буоллаҕына дьэ сэрии ыарахан сылларыгар сут-кураан сылларга дьэ сылгыны иитиигэ олох тыыл хоһууннарын кытта тэбис-тэҥҥэ кыайыыны уһансан дьэ биир да сылгыны өлөрбөт туһугар дьэ күүскэ үлэлиир. Онон биһиги кини эмиэ кыайыы кыайыыны кытта сибээстиибит. Онон тыылга үлэ уһулуччулаах хорсун быһыытынан олорбут киһитин быһыытынан ситиитин быһыытынан сыаналыыбыт. Ону төрдө сэттэ тыыл хоһууннарын барытын маассабайдык Сталин төбөлөөн мэтээлинэн аҕалаабыттара. Оттон 48 сыллаахха икки киһини олох уһулуччу тутаннар норуоттарыгар манныгынан социалистическай герой оҥороллор. Итини баһаардахха буоллаҕына сэбиэскэй кэмҥэ үлэ геройа диэн хүбэ сэттэ бар этэ. Ол та бочуотунай грамота этэ. Холобур Старобата бастакы герой биһиэхэ сахалартан уонна Мэҥэттэн буолла Антон Баишев диэн баар этэ Бачылла диэн. Онтон дьэ бу биэһэн 48 сыллаахха дьэ 37 сыллаахха социалистическай үлэ геройа диэн киирэр. Советскай Союзка. Оны хахалаттан манайгынан түөн ағысылаға де Афанасий Егорович Степановтағы алалар. Биир урааҕынан атырдьах ыйынааҕы урааҕынан түөн ағысыла урааҕынан кинилэр икки ылбыттара. Икки маныгы геройдар, биһиги геройбут Афанасий Егорович Степанов уонна Чурапчы билигин Мындааҕай диэн ааттыыбыт, урукку Фрунзе колхозтан Роман Иннокентьевич Көстөкүүнэптин иккиэн герой буолаллар. Уонна герой, герой буолан баран кини үрдээх кылгастыы үлэлээбитэ. Били бэйэтин харыстамакка үлэлээн, доруобуйатын көрүммэккэ, биэн алта сыллаахха баара-суоҕа 36 сааһыгар Өктөөп күн өлбүтэ. Афанасий Егорович. Онтон билигин аймахтара игин бааллар дуу, хыдьааннара? Кини буоллаҕына ити 46 сыллаахы герой буолбутугар төрдөн сет биир сыл иннинэ түөртэн сэттэ сыллаахы ыал буолбут. Чурапчы Чакырыттан Александра Васильевна Кузьмина диэни кэргэн ылар. Уонна бу герой буолбут үөрүүтүн иккиэн үллэстэллэр. Уонна ити уонча сыл олорбуттарын тухары үс оҕону төрөтөллөр. Онон аҕа аҕа буолар дьолу билэн барбыта Афанасий Егорович. Билигин улахан кыыһа биһи бүтэйдээхпитигэр олорор. Антонина Афанасьевна Степанова диэн кини буоллаҕына детсадка иитээччинэн уонна сэбиэдиссэйинэн үлэлээн баран билигин бочуоттаах ньылаҥ олорор. Уонна кини кыыһа баар, кыыһа улаата герой сиэнэ Анастасия Николаевна биһи дьаһалтабыт исписэлиинэн үлэлиир. Дьэ, Афанасий Егорович ото туһунан биһигэттэн эмиэ бу ааспыт сылга Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа бу сквер арыллыбыта дии пааматынньык баһаалыста бу туһунан Иннокентий бэйэн санааҕын этэрэ. Тон Афанасий Егорович аатын үйэтитии аҕаламмыта, 18 сыллаахтан аҕаламмыта. Кини герой буолбута 70 сылыгар анаан төрөөбүт дойдутугар Бүтэйдээххэ сквер тутуллуута уонна бронзовай бюстаах барыллыыта буолбута. Онтон 19 сыллаахха бу улууспут культурно социально-культурнай киинигэр Майаҕа сквер арыллыбыта. Манна оттон киниэхэ толору тимир памятник уонна оттон БДНХ-ҕа кыттыбыт уһун сиэл диэн сылгытын сиэтэн турарын туруорбуттара. Манна оттон улахан көмө буолбута тыа хаһаайыстыбатын министерствотын халаатынан государственнай программанан көмө уонна оттон Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо бу бэйэлэрин үптэрин мунньаннар бу сквер тутуллубута. Быйылгы сылга былааннарбыт олус элбэхтэр, улуус хамыыһыйата тэриллибитэ, ону таһынан республика эмиэ правительство анал хамыыһыйата тэриллибитэ. Бу кини сүүс сааһын үйэтитэр тэрээһиннэри үрдүк таһымнаахтык ыытыыга. Ол былаана билигин оҥоһулла сылдьар, сүрүннээн онно киирдилэр араас хабааннаах дойдутун дойдутугар тутуулар, ол эбэтэр газ киириитэ билигин күүскэ Бүтэйдээх нэһилиэгэр газ киирэ турар. Уонна оттон суол оҥоһуута киирдэ уонна кини юбилейынан биһи бу нэһилиэккэ туруорсабыт биэһэн миэстэлээх оҕо дьиэтин уһуйаанын. Уонна оттон араас хабааннаах тэрээһиннэр барыахтаахтар ол курдук республика ыытыллар Сылгыһыт күнэ кулун тутар хүрбэ биир хүрбэ икки күнүгэр Мэҥэ Хаҥаласка булуохтаах. Онон биһи былааннаан олоробут Хара нэһилиэгэр ипподромнаах, онно Сылгыһыт күрэҕин үрдүк таһымнаахтык ыытарга. Ону таһынан кинигэтэ оҥоһуллан тахыахтаах бу бэйэтигэр төрөөбүт нэһилиэгэр юбилейнай улахан ыһыах тэриллиэхтээх, онно кинигэ тахыахтаах. Ону таһынан видео кини олоҕун уонна кини аатын үйэтитиигэ аналлаах видеоролик тахыахтаах. Ону таһынан бэйэтин нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ буолан сибээстээн араас хабааннаах үлэлэр барыахтаахтар. Сөп, Афанасий Егорович, оттон Степанов кырдьык биһиги оттон эдэр үүнэр көлүөнэбитигэр тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр билигин үлэлии сылдьар эдэр ыччакка холобур буолар. Онон кэлин ылдьытаабытыгар махтал буолуохтун. Күнү көрөөччүлэр билигин кылгас рекламаҕа. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан уһукта сэргэхсийэ биэриэҕиҥ. Оттон Дьокуускай куоракка Туймаадабыт туонатыгар аҕыс чаас төрдөн биэс мүнүүтэ буолла. Бүгүн тохсунньу ый түмүктүүр 31 чыһыла үүннэ. Биһи онтон дьэ үөрэн аҕай турабыт быһылаах. Онтон бу флешмоб биллэрбиппит биһиги. Бу флешмобка олус элбэх биһиэхэ материаллар кэлэллэр, араас улуустартан бартыттан кэлэ тураллар диэххэ. Салгыы бу флешмоб ыыппыттарын көрүөххэйин. Дьэ кырдьык маассабай диэххэ олус элбэх киһи кыттыыны ылбыт. Ол курдук биһиэхэ ити устууну көрөн аһарбыппыт көрөн аһарбыт устуубутугар Амматтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Кэбээйиттэн, Сунтаартан кытары оҕо уһуйааннарыттан, оскуолалартан үөрэнээччилэр даҕаны, учууталлар, уһуйааччылар даҕаныттан ыллаан турардаахтар. Ити курдук оттон биһиги WhatsApp-пытыгар илдьит бөҕөдө кэлэр, дорооболоруҥ уоппускаҕа баран эһиги биэригитин налыччы олорон көрөн астынабын диэбит. Петр Кулаковскай сэргэх ыытааччы диэбиттэр. Саҥа күһүн саҥа күнүнэн эһигини эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны элбэх бу курдук интэриэһинэй матырыйааллары таһаара тураргытыгар диэн олус үчүгэй илдьиттэри ыытаннар биһигини үөрдэллэр. Дьэ билигин тахсар устуубут эмиэ олус интэриэһинэй буолуо. Ол курдук Таатта улууһун Чычымаҕар Харлампьевтар дьиэ кэргэн этэрбэс уллараллар, сахалыы таҥаһы сабы тигэллэр эбит. Ол курдук өбүгэлэрбититтэн кэлбит таҥас-сап умнуллуо суохтаах диэн иитинэн бу оҕолорун сиэттэрин иитэллэр, үөрэтэллэр, такайаллар эбит. Бу туһунан кэлэр устууга көрөн ааһын. Чычымах олохтооҕо Николай Харлампьев түөрт сыллааҕыта бастакы оҕото борбуйун көтөҕөн хаамар буолуутун саҕана этэрбэс улларан саҕалаабыт. Урут сакаас быыстала суох киирэр эбит буоллаҕына, билигин төрүт да киирбэтин кэриэтэ. Хото атыыланар Кытай, Монгол, Бурят омугун атаҕын таҥаһа биһиги тыйыс кыһыммытыгар сөбө суохтара биллэр диэн Николай санаатын үллэстэр. Оҕолор бара башканы кыстыыллар, онно кроссовканы кыстыыллар дии. Элекиятын билим билбэт. Кайдааны бекүрдү буллааны биле булла. Сылаас саҥасын наада буларым. Бүгүн киниэхэ красотата наада була. Халынтан сылаастык дьыллар бу бэйэлэрэ түшү Тугу бата киһи саһардааны билэр буллай. Эбит диэххэ. Оттон Николай олоҕун аргыһа Людмила Павловна иистэнньэҥ бэрдэ. Киһи кини үлэлэрин көрдөҕүнэ хорсунун, харса суоҕун сөҕөр. Араас күндү түүлээхтэн бэргэһэлэр, таба тыһыттан этэрбэс, сахалыы ырбаахылар, кэһиэччиктэр, ат симэҕэ, саахымат сөрүөлэр, кыл сиэл оҥоһуктар, туос иһиттэр киһи хараҕын үөрдэллэр. Иискэ харсон барсан иһиэххэ наада. Оччоҕуна хатабаппын диэн турбакка хайаан да мин хатыахтаахпын диэн туохха. Мин ото туоһу наһаа саллар этим. Такайнесна туос наһаа ыарахан эбит. Устук. Бу оҕуруону уон хахылыы хахылыыны айас наһаа таптыыбын хахылыы таҥа. Аны наар ону эрэ көрөбүн хахылыыны. Хоруммуккун хайаан бүтэриэхтээххин, хайаан даҕаны быраҕан биспэккэ, хайаан да оҥордум даҕаны кинини бүтэриэхтээхпин. Оннуттан, конечно, үчүгэйдик үчүгэй гына оҥоро сатыахтаахпын. диэн бэйэм наар оннук туохтаахпын. Людмила Павловна аны ньуоска уонна кыптыый мунньар дьарыктаах эбит. Ийэтиттэн хаалбыт кыптыыйы уонна оҕолоро сиэннэрэ оҥорон бэлэхтээбит, аһаабыт ньуоскаларын туохтааҕар да күндүтүк саныыр. Маннык мунньар биир дьарыктаахтары кытта алтыһыы бэйэтэ туспа үөрүүнү саҕар диэн санаатын үллэстэр. Бу наһаа үчүгэй дьоннор муодаргыыллар, тоһорохтор сөбүлээбэттэр. Тугу да мунньан иҥин дииллэр. Ол гынан маннык туох үчүгэй баҕайы бу түмсүү. Манна бардахын наһаа һынньанаҕын, игин шүй баайы һынньанан кэлэҕин. Бу курдук Харлампьевтар дьиэ кэргэн төһө да сайдыылаах кэм кэлбитин үрдүнэн, өбүгэ саҕаттан кэлбит таҥаспыт-саппыт, культурабыт умнуллуо суохтаах диэн оҕолорун, сиэннэрин бэйэлэрин холобурдарынан үөрэтэллэр, иитэллэр. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Тегүн табаарыстар, биһиэхэ хас биэри аайы үөһээттэн тойоттор. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Биэри аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ жанна. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Ютуб каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбитин биһиги уруйдуубут айхаллыыбыт, салгыы биэрибит бара турар аҕыс чаас 52 мүнүүтэ ааста. Бу түгэҥҥэ биһиги күнү-дьылы билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга 17, 26 градус тымныы. Илин эҥэргэ күнүһүн 21, 26 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 15 градус тымныы, Бүлүү сүнньүнэн 16, 23. Өлүөнэ алын тардыытынан 27, 28 градус тымныы, арҕаа улуустарга 12, 18 градус тымныы. Халыма индигэр улуустарга 16, 37, Дьааҥыга 21, 26. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 20, 34 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 28 градус тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2, 7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 23, 25 градус тымныы буолуо. Диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дьэ уонна биэриибит түмүгэр билигин өссө биир ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт. Ол курдук бэрт сотору кэминэн бу Туймаадабыт туонатыгар Николай Семенович Захаров Сахааччы аатынан көҥүл тустууга ыччакка бастыыр иһин күрэхтэһии буолуоҕа. Дьэ бу быйыл бу күрэхтэһии хайдах быһыылаахтык буолуоҕай? Бу туһунан биһиэхэ сүрүн судьуйа Николай Дмитриевич Николаев кэпсиэҕэ түһэн сырдынан уонна Станислав Афанасьевич Захаров кини ыччат сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ буолар. Үтүө сарсыарданан. Атын бу Дьокуускай куоракка ыытыллар күрэхпит быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар эбит. Дьэ хайдах быһыылаахтык ханна буолуоҕа хаһыс сыалаларга? Бу күрэхтэһии бэһис сылын училище Олимпийского резерва буолуохтаах. Хасыҥҥыттан хааланар, он чаастан. Оннуттан бу күрэхтэһиибит биһиэхэ хас сыл аайы бу хамаанданы сүүмэрдиир күрэхтэһии буолар. Тоҕо мантан сүүмэрдэнэннэр биһиэхэ олорбут Дальнай Востокка бараллар. Дальнай Востокка бараннар тустаннар, онтон өссө сүүмэрдэннэр Россия осы улахан күрэҕэр финал Россия барахталлар. Дьэ, Быһаччы тахата аннарар олар. Бу бу күрэхтэһииттэн бары сүүмэрдэнэннэр ким там үс эки битер дальше бара туруктаатар. Ото бу былырыҥны кыттары кэтэн көрөр бу ааспыт сылга түөттэ боллаҕа дии. Хайдах быылаахтык ааспытай уонна кыайыылаахтарынан бу күүстээхтэр күүстээх бөҕөстөрүнэн кимнээх ааттаммыттара? Оттон бу 2016 сылтаахтан буолар булаанах 96 сылаахтар күрэхтэспиттэрэ бастаан. Ол иннэ күрэхтэһии бу ыччаттарга именно первенство диэн хоҕо саха эрэ. Буолан билигин 96 сылаахтардан дии баха Георгий Окроков, Иван Ефремов курдук Тоҕон эттэ, тоҕон аҕас бырааттыы Копыловтар, Петр Константинов ити күрэхтэһиигэ бары кыттыбыт уолаттар. Билигин холобур бэйэлэрин тохторугар Европа чемпионнара, аан дойду чемпионнара, призердары буола сылдьыбыттара олор бэйэлэрин аһылларыгар. Хөп, онутун бэлэмниилэрэ хайдах быһылааҕай эһи санааҕытыгар? Билин бэлэмнэнии бу улахан дьоннорбутун кытары сүүмэрдиир сбор ааста. Триумф спорт комплексыгар. Оннуттан билиентэн осы бэлэмнэрин дьэ билин көрөхпүт хадах тысталар. Көрдөрөр буллаа. Отон Николай дьэ бу сүрүн судьуйа быһыытынан дьэ бу ыччаттар бэлэмнэрин, уонна то быраабылалар тустарынан кылгастык туга тиэн этэ. То күрэхтэһии то быраабыла быһыытынан барыаҕа. Ол быраабыла барыта уларыйбакка турар уже хаһыс таһылын диэххэ уонна туох хамаандалар предварительный заявкаларын биэртэлээтилэр он курдук Бүлүү бөлөх улуустарыттан, Илин Эҥэртэн, хотугулар хоту улуустартан иин бары уже заявкаларын предварительно биэрэн олороллор. Ориентировочно уонтан тахса участник буолара буолуо диэн. Аха. Вот уонна ыйааһын көрүҥүнэн Вот. Уонна бу Хахааччы турнира 16 аллаах ылыы дөссө элбэхтэ ытыллыбыта. Гынан баран республиканскай турнир курдук этэ. Онто официально первенство Республика Саха-Якутия диэн уже официально статус бериллибитэ уже бэйэ сыл. Отон инникитин бу эттигит Уһук Илиҥҥэ да кытта барыахтара Дальний Востокка холобура Россия бу дойду таҕаны күрэхтэригэр уонна бу сахаачча күрэҕэр көҥүл тустууга кыттыбыттарга өссө туох бэриллэрий? Тоже республика кыайыылаах туох статус берилди була холобура. Ол иннинэ холобура простой республиканский турнир кыайыылааҕар диэн эрэ буолар. Билигин уже республика эдэр кыайыылааҕа диэн. Онно бу сүүмэрдэммит хамаанда хомуллан биһиэхэ бу кэлэр ыйга Роман Михайлович Дмитриев турнира буолар, международный турнир. Ол онно бу уолаттар бары онно кыттар кыах ылаллар. Онно бэйэлэрин уже мировой международный тоха көрдөрүөхтэр. Ото бу Сахаачча Николай Семенович бэйэтин сырдык аатыгар тохтуур эбит буоллахха, то кини холобура билигин үгүс көҥүл тустууга тустуунан дьарыгырар дьоҥҥо, чуолаан бу ыччаттарга улахан төһүү күүс уонна холобур буолар буоллаҕа. Инне бу кини туһунан кылгастык туга этиэтигит? Холобур кини бэйэтин бу сааһыгар эдэр эдэр ыччаттарга союз союз чемпиона буолар. Спартакиада иккис миэстэлээх молодежный международный күрэхтэһиилэргэ элбэхтэ бастаан турар. Онно элбэх бу эдэр ыччаттарбытыгар холобур буолар. Эдэр сааһыгар эрдэ буолбут буолан наар кини бу эдэр ыччаттарга тустубут буолан биһиги кини аатынан бу первенствобытын биэрбиппит. Онто бу саха бөҕөстөртөн тустаары сылдьар ыччаттартан эһи кимнээҕи бэлиэтиигитий холобура? Билигин бу биһиэхэ лидердэр диэх курдук холобур сүрүн уолаттар биэһэнтэ киилэ тустар уолаттар Беллюска Айаал баар, Григорьев Харысхал, Иванов Уйгулаан, Свиновоев Станислав курдук эрэнэр уолаттарбыт элбэхтэр. Ото көрөөччү бу көҥүл тустууну сэҥэрээччилэри, көрөөччүлэри ханна күүтээҕи хашаастан кэлэн көрүөхтэрин сөп. Өссө төгүл санатыаххайын. Күрэхтэһии Дмитрий Петрович Коркин залга училище Олимпийского резерва Жардиского 33 хасынгыттан 10 чаастан болар. Киирии босхо кэлэн көрүн. Ыалдьын ортага. Сөп. Эһиэхэ махтал буолуохтун. Кырдьык оттон инникитин даҕаны оттон бу көҥүл түстүү өттүгэр хаҥаттан хаҥа ааттары такайа, сайыннара тураргытыгар баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит оттон бу бээтинсэтээҕи биһиги WhatsApp-ытыгар илдьиттэри өссө кылгасык ааҕыы мэчийбитин Дарья Ивановна Васильеваны 80 сааһын туолбут үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит ытык киһибитигэр аан дойдуга баар туох баар бары кэрэни, дьолу-соргуну диэн балтыларын эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыппыттар. Манан биһиги дьэ бу нэдиэлэтээҕи таһаарыбыт саҥа күн биэрибит түмүктэнэр уһуга кэллэ диэххэ сөп. Биһигини кытары бу нэдиэлэ устата бииргэ буолуу көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.